Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Mehefin 2018, haen uwch 12, cwestiwn 17, Datrys Hafaliad Cwadratig. Mae'r cwestiwn yn dweud, datryswch yr hafaliad braced 2x plus 5, braced 3x minus 11 yn haflu 7, a rowch eich atebion yn gywir i 2 le digol. Felly, meddwl, os nawn liosi allan y cronfachau cawn rhywbeth mewn x sgwar, hynny yw hafaliad cwadratig. Ond, wrth datrys rhain, rydym fel arfer ei gosod yn hafel i 0. Dod i popeth un ochr a gosod yn hafel i 0. Felly, dechreuwn ni trwy liosi mas y ddwy gronfach, y ddwy fraced. Felly mae popeth yn y braced cynta, y 2x plus 5, yn gorfod lluosi gyda pob peth yn yr ail fraced, sef y 3x minus 11. Felly cymeryd y ddwy gynta, 2x lluosi 3x, wedyn y 2x lluosi'r minus 11, wedyn y 5 o'r braced cynta, lluosi dy 3x, a wedyn y 5 lluosi minus 11. Ta pwy drefn chi fel arfer yn lluosi bracedu mas, mae eisiau chi cadw i'w wneud e fel yna. Dwi'n meddwl bod pob peth yn y braced gynta yn lluosi dy bob peth yn yr ail fraced. Felly mae 2 derm gynta yn lluosi i roi 6x di sgwario. Cofiwch yr x di sgwario. A mae 2x lluosi minus 11 yn rhoi minus 22x i ni. A wedyn plus 5 lluosi 3x yn rhoi plus 15x. A wedyn plus 5 lluosi minus 11 yn rhoi minus 55. A fel arfer, mae'r ddoi derm canol yn gallu dod at ei gilydd i greu un term. Felly mae gyda ni 6x sgwar, y ddwy canol yn rhoi ni minus 7x, minus 55. Felly 6x sgwar minus 7x minus 55 yw ochr chwith y mynygiad, hafel i 7. Ni angen popeth yn hafel i 0, gan bod yn hafaliad cwadratig, felly tynnu 7 o bob ochr, a ni'n cael 6x sgwar minus 7x minus 62 yn hafel i 0. Felly dyna beth ni angen datrys. Nawr meddwl eto, ni angen yr atebion yn gywir i 2 le digol. Mae hynny'n golygu bod e ddim yn mynd i ffactorio, felly defnyddio'r fformwla cwadratig. A gan bod y papur yn un gyda cyfrifiannell, felly mae'n rhoi hyder i ni, mae hyn yw'r ffordd ymlaen. Felly, y fformwla cwadratig yw x yn haflu minus b plus neu minus ail isradd b sgwar minus 4ac i gyd wedi rhannu dy 2a, lle mae a yn mynd i fod yn 6, b yn mynd i fod yn minus 7, a c yn mynd i fod yn minus 62. Felly, gosod rhain yn y fformwla, mae gyda ni minus 7, plus neu minus 7 di sgwario, minus 4, lluosi 6, lluosi minus 62, i gyd i rhannu dy 2 lluosi 6. Nawr, cyn defnyddio'r cyfrifiannell, mae'n werth symleiddio beth sydd gyda ni fel bod ni ddim yn gwneud camgymeriadau gyda'r holl minusau yma. Felly, mae minus 7 yn rhoi 7 i ni. Mae minus 7 i gyd i sgwario, rhywun beth a minus plus 7 i sgwario. A mae minus lluosi minus yn neud plus 4 lluosi 6 lluosi 62. Felly gallwch chi ddefnyddio'r darn o dan y cyfrifiannau, o dan yr ail isradd gyda'r cyfrifiannau, a ni'n cael 1537. Felly mae x yn haflu 7 plus neu minus ail isradd 1537 i gyd i rhannu gyda 2 lluosi 6 sef 12. Nawr, defnyddio'r cyfrifiannell a bod yn ofalus. Felly 7 plus gynta, 7 y defnyddio'r
ffwythiant ffracsiwn ar eich cyfrifiannell, neu braced y top, braced y gwylod. Felly 7 plus ail isradd 1537 ar y top, rannu 12, a ni'n cael 3.85 ac yn y blaen. Ni angen dauledegol, felly edrych ar yr un nesaf, a mae fe'n isel, felly x yn haflu 3.85. Neu, sgrowlio gyda'r cyrchwr a newid y plus i minus, felly bod gyda ni 7 minus ail isradd 1537 i gyd wedi rhannu 12, felly naillai'r ffwythiant ffracsiwn ar eich cyfrifiannell neu bracedi'r top yna, a wedyn ni'n cael yr ateb minus 2.6837 ac yn y blaen. Ni angen dauledegol, felly minus 2.68 yw'r ateb yna. Felly dyna ddiwedd y cwestiwn, ond os byddai'r cwestiwn wedi gofyn i chi am yr atebion ar ffurf swrd, byddech chi'n cael mwy na thebyg, rifau lot yn symlach ar gyfer cwestiwn o'r fath. Felly, ar ffurf swrd, y meddwl bydd yna ail israddau yn yr ateb. Awgrymir hyn, nid yw'n ffactorio, ac mae angen defnyddio'r fformula cwadratig. Felly, dyna ni'r fformula cwadratig, a dyna beth cawson ni. Roedd dyna'r cwestiwn, dyna beth cawson ni i gyd un ochr, dyna beth cawson ni wrth defnyddio'r fformula. Felly, nawr, gan bod angen yr ateb ar ffurf swrd, ni dim ond yn gallu roi fe gadael fel mae, nid yw 1537 yn gallu cael ei symleiddio ar ffurf swrd, felly 7 plus, ail isradd 1537 i gyd y rhannu 12, neu 7 minus ail isradd 1537 i gyd y rhannu 12. Gadael ar ffurf swrd, dim angen cyfrifiannell. I chi gael gweld beth sy'n digwydd yma, mae dyn ni graff o'r pethau yma. Y darn gwyrdd, y graff gwyrdd, yw'r graff o ochr chwith y cwestiwn oedd gyda ni. Felly, 2x plus 5 lluosi 3x minus 11 yw y darn gwyrdd, y gromlin gwyrdd. Wedyn, yn mynd ar draws, mae gyda ni yn haflu 7, y gwyrdd bach mwy golau. A lle maen nhw'n croesi yw'n atebion ni. Y darn coch, y gromlin coch, yw beth oedd gyda ni'n haflu 0. Felly'r 6x sgwar minus 7x minus 62, a mae'r hynna'n croesi'r uchelyn x yn yr un ddau bwynt a lle oedd y ddau wyrdd yn croesi gilydd. Felly'r ddau wyrdd yn croesi yn x yn haflu minus 2.68, a mae'r un coch yn croesi'r un lle, a ar y positif mae'r ddoi wyrdd, yr yn haflu 7 a'r gromlin gwyrdd, yn croesi yr un lle, yn croesi gyda'i gilydd, yr un gwerth x, a mae'r gromlin coch yn croesi'r uchelyn x. Gromlin coch yn haflu 0, yr uchelyn x yw yn haflu 0. A wedyn ni, os ych chi'n sylwi, mae linell toredig porffor gyda ni lawr canol y ddau gromlin yma, a mae hwnna'n golygu, mae'r pwynt yna yn 7 dros 12, achos 7 dros 12 i ni, yn canol y gromlin, plus neu minus, felly plus lan i fyna, neu minus lawr i fyna yr ail isradd 1537 dros 12. Felly canol y gromlin a bob ochr yw plus neu minus.